Койгорт районса Койдінысь кинотеатр дзоньталасны фонд кинолӧн сьӧм весьтӧ. Та йылысь висьталісны сиктса труженикъяс форум дырйи, мый котыртісны Россия войтыркостса выставкаын. Емдін районса веськӧдлысь Галина Плетцер висьталіс, мый сиктса кинотеатръяслы ёна колӧ выль оборудование. Та серти сьӧмӧн вермас юксьыны фонд кино. Сӧмын федеральнӧй ведомство сетӧ субсидиясӧ сиктъяслы, кӧні олӧ 5 сюрсысь унджык морт. А Койдінын олысьлӧн лыдыс сӧмын сюрс да джын. А матысса кинотеатрлысь колӧ мунны матӧ 100 километра. При этом не учитывается, что учреждения культуры Та дырйи оз видзӧдны, мый тайӧ посёлокас видзӧдны кино волӧны и мукӧд сиктъясын олысьяс. Ставнас тайӧ матӧ 7 сюрс морт. Ми корам вынсьӧдны войвыв да Арктика районъяслы содтӧд личӧдъяс, медым найӧ вермисны босьтны федеральнӧй сьӧм. Россияса культура министрӧс медводдза вежысь Сергей Обрывалин висьталіс, мый Койдінын кинотеатр лӧсьӧдӧм йылысь юалӧм видлаласны июль помӧдз. Фонд кино кӧсйысис сетны содтӧд сьӧм. А федеральнӧй тшупӧдын сёрнитӧны, медым позис восьтыны кинотеатръяс весиг ичӧтик посёлокъясын. У нас действительно кинотеатры. Ӧні кинотеатр позьӧ лӧсьӧдны сӧмын сиктын, кӧні олӧ 5 сюрсысь унджык морт. Колӧ чинтыны тайӧ лыдпассӧ, медым кино позис видзӧдны быд сикт-посёлокын. Федерация Сӧветӧн веськӧдлысь пасйис: ичӧт кинотеатръяс позяс могмӧдны прӧстджык оборудованиеӧн. Валентина Матвиенко корис та йылысь торйӧн пасйыны резолюция. Сэтчӧ пыртісны Комилысь и мукӧд вӧзйӧмъяс. Шуам, сетны содтӧд личӧдъяс семейнӧй ферма лӧсьӧдысь да агротуризмӧн водзмӧстчысьяслы. Колӧ, медым видз-му овмӧсын зільысьяс вермисны тшӧкыдджыка пырӧдчыны агростартапӧ. Тайӧ сетас позянлун сӧвмыны водзӧ.